Sonsi firefighters to make a panep dunji pan tulpuno. So may hal dak make a car kitimun nap na josi firefighters to semi panepuni deno. Na pena pars mel posonsi firefighters to chakali posonsi helicopter pen, rocket pen, aeroplane pen, posonsi kipan nep dunji pan, lang ki chor dunji pan, bor iolo. So may hal dak me mepuni deno. Na si kado ka wi arnam pan sa me kumani arnam lukhimon arnam na pen kumani Jisu Kristo arnam kumani alakhuda arnam kumani na posonsi Hindus arnam Sibo arnam lakato ka wi arnam pan sa me itun pinrem nang ni kumani Christian bang sa may pinrem nang ne kumani Hindu sa bang sa may Christian pan pinrem nang ne madu wa pan sa may itong arna ma pan pinrem ni daji pan si nilila bang so Allah marjan sa may nang ito mapan than beklat pa arna maning tipen hala bang so det anaw pa bir det Nasihala bang so make it sure Allah pen litum chethanam jili purante pini litum ke do apir thelo make it sure poson si mang hume me per make it sure ke phong ni an pleng tang no nasi phong ni an alam pini litum klar dak pen la bang so alam arjan pele itum chethanun sena tante abili pele Pardon viewers, nagitong kadto ka basta may chini ta hype na pen ke arjulong ta hype na pusan si social media la pen aparta mela pusan si internet snare news along make chola alama bang la pusan si social media la pen aparta mela pusan si internet snare news along le make chogali pini make choli tum technology la ke Los Angeles la pen aparta mela pusan si California sa dim pen asi California sa pen ke Los Angeles kunal mal lipurang la ke America mate USA long si make cho USA a map along itum lang ante itum technology tangte nona bang ke litum map ateng pen importam senang kupu sai si make cho mala pen kunat size si mega chuma ilitum aprang sila dak India map along pele chelang kono na ilitum India map along pele USA an import lo lipudang de ilitum thegamlong jila ke 13,577 kilometers la pela parda mel posan si USA pen California anjong si import am thilo lipong te 2008 kilometers ani tum tam nangji la pela ko California an pen ako import am thilo Los Angeles an import am lo lipong te 122 kilometers an itum tam nangji Tame non bang kena to mapan klar dak pen ke thanji bang ke posan hilo je USA along posan si middle along le mege chokali non bang ke USA along posan si western side ana thusi mege chok la sihala bang so mege chok allam pen litum che thanam jili purang te pini litum ke do apir thelo mege chok posan si mang hume me pen mege chok ke phong ni an pleng tang no la si phong ni an alam pini litum klar dak pen la bang so allam arjan pele itum che thanun sena aprang si pini ni liang to phan than beklar banji la bang so clips pen la bang so clips ke la kya asika preka clips ke lilo la ke hem kumari hem lo lipurang lake John Cena है John Cena है अपरांग के प्लैंक पिक्स रमें नॉन के मेचो देलो लापेना पार्टा लांचट के लीला लबांग सो क्लिप्स रमें नंग तुम दांग कोनिक था लबांग सो क्लिप्स के आसिका प्रेगा क्लिप्स के लीला लके जॉनसन्स द रॉक है हम लोग रमें जॉनसन्स द रॉक है हम रमें अपरांग के मे पिक्स रमें नॉन के मेचो देलो Lapen ancho tagalilang lapusan sila bang so clips dami nang tum lakon tutha labang so clips ke lake Johnny Sins ahem sila me Johnny Sins ahem sila me aprang ke me pic lapen ke plank pic sila me pini ke me ke chosi litum technology lapen ancho tagalilang labang so ahem sila me nang tum lakon tutha labang so ahem ke lake Elon Musk ahem sila me Elon Musk ahem sila me pini ke me choderno Lancho tagalilang lapusan si menang ana celebrities atau mahem sedame mege chopon itum thekpono lapen ancho tagalilang hem chota tagalilang lapusan si industry lapen ke factory an sedame lapusan si mecho that itum thekpono lapen ancho tagalilang lapusan si school college la kaddo ko sedame mege choli itum thekpono lancho tagalilang lapusan si firefighters atau mege panep dunji pan tulpuno sedame hal dak make a car ke thimun nak tane josi firefighters atau sedame panep uni deno lapen apars sedame lapusan si firefighters atau chakali lapusan si helicopter pen rocket pen aeroplane pen lapusan si kipan nep dunji pan lang ki chordon ji pan bor iolo sa me hala daka me map ni delo to tang de nona bang ke litum USA long me ki chola bang king ton to sinang nona bang litum jethanam sinang la ke 18th century hood me ki chola 18th century hood alam litum jethanam ji lipun aprang silitum Abraham prophet alam litum jethanam sinang Abraham prophet alam litum jethanam lipun de Abraham prophet kumar lipun de Abraham prophet ke alang like inut ki khoi ki thir klong ba alama bang lapusan hilo je inut prophet lapen ke arnam pen ke chingki boy ba lapusan silitum 18th century hura sengkar alam litum chethanam jili pudang te aprang sinang tum bang so video pen sini do nang ma pang klar tak than klar pon 18th century hula lapusan si Sodom Gomora long me choche aprang arni si arni arnam Abraham pan ke chetong jisi pirthe thak bang hala bang so hud arnam apirang ke tuma pan bang hini chewan lo lapen ke apirang ke tum bang hini nang do
lapen halabang sohu lapuson si Abraham apiso Sarah sitame arta ningkan trok sirkep an plengtang lo alama bang kelalo 90 years an halabang sohu lapuson si Abraham apiso Sarah arta chok tang lo halabang sohu Sarah pan lapuson si Arnam ulo Sarah nang pan osomar nang pipu halabang sohu Sarah labang solang karjulong penapot chingne khuglo sedame lakado ka ve ka chingne khugalam Arnam chini si Sarah pan pulo je Sarah nang kachingne khugalam ni nang chini lo lapot si ni nang somarapan kang nega bang pusi amen irpo alama bang kelalo Isahak pusi amen irpo lake Isahak lake kapang nek theka bang pusi amen irpo lapen halabang sohut chingki chithan kan et pena phila pason si Arnam bang Abraham apan pulo Abraham lapuson si Sodom lapen Gomora adet along lapuson si Arnam along pen pop he big klem tang lapot si ni haladak langdam ng jilang pusi ama si hala nang kidun apherang ke itu mati Arnam along nang kidun apherang ke ba ni tumabang lapuson si damjulo alama bang ke Sodom lapen Gomora adet along lapuson si kahenu ke me ke bahag damji apan damjulo lapen apitu lapuson si Arnam bang ke ladak Abraham along si dukong lason si Abraham bang lapuson si Arnam madung bang si pulo rong supi along jong si bang pokep an aday ka tum do pulote rong supi akang tim nang iwirde jima empu si alama bang kelalo je rong supi along mate haladak Sodom Gomora along adet along jong si bang pokep an kichok lapen ke aday ka pin atum do lipurang te halatum ajoyne si atum apan iwirde tum empu si Abraham bang karju halabang suhut Arnam ki thagdun Abraham apan ke thagdun lapuson helo Sodom adet along jong si bang pokep an aday ka pin amune atum ni long lote halatum pena jok ni rong supi akang thim pabir velu pusi lapen ako aphitu lapuson si Abraham bang Arnam apan arjutulo bang pokep jong si avede bang plikabra photo lipudang te nang rong supi pabir det jima hempu pusi ama si Arnam bang ako thagdun thulo je bang plikabra pho jong si do lipudang te ne pibir velu pusi aku lapuson si Abraham bang putulo je lapuson si bang plikep ta ave lapuson si bang thong kep anta do lipudang te nang pavir velu maham pu pusiku ama si aku Arnam thagdun thulo je bang thong kep an do lipudang te ne pavir velu pusiku aku bang thong kep an ta ave bang inkoi si do chol lipudang te bang inkoi ta nang pivir velu maham pu pusiku ama si hala bang suhu lapuson si Arnam aku thagdun thulo bang inkoi an bang le do lipudang te ni hala dak amune dong mapan bang inkoi joini pen ni khai pavir velu pusiku tapi aku lapuson si Abraham bang arju thulo je lapuson si alang feri higlo kepa dusi si arju chako pusi alang li mathalo lasi Arnam apana alang li chuniri pen lapen ke alang li asik lem hur pen pulo kanghon pen hempu nangli ning thiri nili ipong nak si ning je chotbo lapuson si haladak rong sopi along bang kep an apai matik bang kep an atum jong si aki kroy atum do lipudang te bang kep ang bong penta nang pebet jima hempu pusi ama si Arnam thagdun lo Sodom adet along jong si bang kepan bak aki kroy do lipudang te bang kep aki kroy joini pe ni hatumapan pebir be lu posipo halabang sohu lapuson si Arnam lapen Abraham chingki chethan bet pen aphi lapuson si Abraham bang ta hem chidam ju lapen Arnam bang ta lapuson si siningang song chidam ju halabang so det pen aphi lapuson si haladak phirangke tum bang hini lapuson si kapuri dam una hu haladak ke thekdam long pen atengke bang lian si latung thekdam long chon alama bang lapuson helo halatum bang piamen ke ni lichini hade stemos me hadak amen ke tok lor lake lot kuhelo alama bang ke lot lapen ke alang li piso lapen ke alang li soma bang hini lasi bang pli ka do ka pen hadak lapuson si Sodom adet along ke chokot tumto tebos me halabang so Sodom adet along lapuson si bang pli ke chokot joini pen bang ke pantang pleng pri det pen jok si Arnam aning thi pen halabang so adet along pavir det alama bang ke haladak lapuson si pop ki claim pen na joini si haladak pop ki claim lapen ke Arnam abiri the ki jump pik pen na joini si Arnam aning thi pen na joini si hadak apir thelo mate Sodom adelalo Arnam mi pachutelo alama bang ke lapuson helo hadak pop ka claim lage Arnam ka pin kharateng lapuson si nang tum chong huri pusatame hadak chong delo lapen ke haladak nang tum baisa claim ri pusta hadak Sodom adelalo fan pin kharateng pen lapuson si karju je de pen lapuson si haladak sedame lapuson si mi pachutelo lapen apartame lapuson si baisa claim ri chong huri lapen ke horjum ri lapen ke lang no kam claim ri lapen ke ok wai chi jorri lapen ke lapuson si kahen no puson anti nang tum claim de ripu Arnam ki pu hukum pen an ke lapuson si lang tum ki pati pek pen aposi halada ka pir the ma si me pachodelo
Totang tin nona bang kili tum topik ateng le aku cerang tulunan. Topik ateng cerang le pudang den nona bang ke Amerika mate USA long make it chola. Alama bang la person si USA long make it chola sami la person lo je labang so clips penang tum lang konikta. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. Labang so clips along penel tum tek molong lo je la person si USA long mate California la pen ke Los Angeles along la person si Hollywood industry tum la person si Arnam apan ka pin re. La person si Arnam la dak pir the ka pin chong puke itum ka do ka we 0 si ke theklong mate a jara som dai tum theklong le posipo. Arnam ka pin chong puke tum dak pir thelong thang na ta itum ka theklong awe posipo. La pen aparta labang so clips taminang tum dak pothat. I mean, whose son is this son? This is Baal's son. This is the devil's son. This is the son of a liar. That's not Jesus. Alama bang la person lo je Jesus Kristo ke lake Arnam asu kali lake Satan asu posipula. Lake son of evil mate la person si Arnam asu kali lake Satan asu posi Jesus Kristo kan potutar lok na person si kapin. La si pini nili ka chini da mateng pini nili ke matha da mateng purang te California along la person si Hollywood industry la pen ke la person si prejam atum srame la person si kaheno tum dopik la pen ke hada ke thek keri tum srame dopik la pen ke la person si kaheno tum ta dopik la pen la si pini nili ke matha da pini nili ka chini da mateng purang te halabang so la Sodom adera sona kaksi pini la dak USA long mate California la pen ke Los Angeles along srame pibir del lo posinili chini da pa pen ke nili kroida atheke la person hilo la dak Los Angeles la pen ke la person si California along srame la person si okay ba ke chijor tum srame dopik la pen ancho ta kali la person si make play no play la pen ke la person si Arna maning ke dog de asai on ke claim ke la dak si lead check posipo sedame pini hada dak research ateng pen mate hada dak scientist atu research ateng pen ke longo bang la person hilo je la person si tomon ke the pic pen joini la pen hada dak tomon kar om ke bang look pen joini la person si hada dak make chulong loklo alama bang la person hilo je ilong adim long karena post clip do hala bang so karena post clip pen hala bang so make chi short pen joini si hala bang so tumon ke bang pen joini si me cho delo puta scientist tum tha so me hala bang so ka planning abang ke athing song ke do ba mate Arnam si planning lo je hala dak pure the ke pakreng ang ke la ke Arnam si anang tuma pan pakreng ang pen me pe cho delo la si Sodom la pen Gomora ani hu la person si me ke pa cho deta sona taxi non se tamela person si California la pen ke la dak Los Angeles lang se me Arnam aning thi pet me pe cho delo iltum langano lipurang ke kado ka we pure the me tum thelong ji je la person si non sengkreng apor lipurang daily tum asam long se me kreng pik pik so ka khidi klem pen la dak se me min yang cho de nang ji an se me pini apor ilitum Arnam akang pon pen jok si pini ilitum a det along ke me cho pon piden la ta inut bang hini ke chok atum ke do join si ilitum apan me cho pon piden la si pini ni la bang so la marjan ka ponda bang la person hilo je halada USA long me ke cho bang ke me map eta hailo la pen halada USA long mate California la pen ke Los Angeles long me ke cho bang ke la person si hal eta hailo pini ke der pic ka hailo ni video ka ponda mate la marjan ka ponda seda me pini ilitum phong ni apor me ke cho ilitum ka judul long alam pen posi pini ni nang to apan ke share por mate pini ni nang to apan ke than por alama bang la person hilo je pini ilitum phong ni apor itum me pen theglong lo pen ke me no pen sami ajulong lo e phong bang ke 18th century huditum ajulong lo pen ke e phong bang ke 2025 asengkan 7 January achiklo itum ajulong lo la si pini ni halabang so alam pen pini ni to apan ke than paklar bang person hilo je phong thoman ke pawan weda ji phan ke itum si responsibilities apen ke itum muni atum si la ke r2 thepido I posi r2 ke thepik lipun ke labang so amme ke pa nepji phan pen labang so amme ke pa chochi de phan ke itum si adai to do la si ka do ka wi Arnam phan se me komane Arnam lukhimon Arnam na pen komane Jesus Kristo Arnam komane alakhuda Arnam komane na person si Hindus Arnam Sibo Arnam la ka to ka wi Arnam phan se me itum pin rem nang ne komane Christian bang se me pin rem nang ne komane Hindus bang se me Christian phan pin rem nang ne madu phan se me itum Arnam phan pin rem re ji phan si nili la bang so Allah marjan pe se me nang itum phan than peklat polo clearly concept nili na to phan ke thanji bang ke la person hilo je madu Arnam phan se me pin rem nang ne madu Arnam phan se me tu nang ne madu Arnam phan se me ajat se me itum punang ne Arnam tang te Arnam ke sivet tas ili tum kato ka wes me ka chini nang ji bang ke nang sob bang ke la position hilo je patumi itum ke claim account chok chidalu lipung te pini ban si tum chipa keng ponang ko non pen itum ke claim ko manai phan ki pu peng do lipung te pini ban si litum chi hodai nang ko jen nili ni me thanga phan chok chidalu non bang ke ni me thanga phan chi hodai lo je ni ke chok na
si tampo halabang so teng pele itu bor ilo nang akimi ke dam jipan nasi pini phong thom mi ke pa choche de jipan itu anu tina long serme responsibility ki nang li lapen nili lapen ki ilitum ka to ko serme lake responsibility so nasi me ke pa choche de jipan ilitum bor ilo na komane yo si komane pan inton de lapen ke komane bang ku yo si komane pan posan si mentor de lepun de ilitum helo ke thanang jiban nasi ilitum akimi pale than pon na nasi pini nili clearly concept na tum aphan than teklar pan jibang la posan helo je ilitum ka to ka wes tame ka chini nang jibang ke ilitum phong mi an ke me ke cholam se tame arjulong lo lapen ke la posan si me ke cholam se tame tum thek dolong lo inno pen tame arjulong lo lapen ke make pa se tame thek dolong lo nasi phong thom an ke pa phire jipan nangli lapen nili le klempon na akke me jong si ilitum klempon lo pung te labang so pirthe la ke lir seng to thesi do wer ko nasi ilitum pirthe ke me senji phanle klempon na pirthe do me senji phanle ilitum klempon na pini li lam thela pon sing ton pon ko do me thang me kurwang thu kardong